Berdua lé. Talabuka. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu nafa'anallahu bihi bi ulumihi fid din wa dunya wal akhirah. Talabuka minhu ittihamun lahu. Yakni annal murida yanbaghi lahu ayashtaghila fi hali sulukihi bima yuqarribuhu min maulah minal a'mali salihah. Wa la yushghilu qalbahu bit talab li syai'in minal asya', anna dzalika madhmumun qati'un anillah. Fa inna talabahu minhu ay yarzuqaka bil qut alladzi yu'inuka ala sayrika wa ay yuwassi'a alaika rizqa tuhmatun minka lahu bi annahu la yarzuquka illa wasaqta bihi fi isali manafi'ihi ilaika min ghairi su'alin wa tayaqqanta annahu alimun bihajatika qadirun ala isaliha laka lama talabta minhu syai'an. Berkata Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wa dunya wal akhirah, talabuka minhu ittihamun lahu. Permintaanmu, wahai murid, daripadanya Allah, itu tuhmah baginya Allah. Peue makna tuhmah? Kecurigaan atau kurang percaya. Permintaanmu, wahai murid, daripadanya Allah, itu tuhmah, kurang percaya kepada Allah. Ha, nyan, taulang lé sigoe supaya mangat sama-sama muphom. Ibnu Athaillah geukhitab nyoe kon keu ureuëng awam, geukhitab kepada murid. Ureuëng nyang kana iradah, keinginan untuk mendekatkan diri nyan kepada Allah. Keu murid nyan geukhitab, atau dalam bahasa lain keu salik, ureuëng nyang ka menempuh jalan, ha, untuk mendekatkan diri kepada Allah. Salah saboh adab nyang harôh geupeunuhi lé ureuëng nyan, yaitu bék tuhmah keu Allah, bék na rasa kurang peucaya keu Allah. Rasa kurang peucaya keu Allah nyan indikator jih seuréng tameulakée. Ha, pulom trok bak tingkat isti'jal. Malah isti'jal jeuet keu salah saboh manék ijabah doa. Ka hék kulakée hana geubi. Ha, nyan ka isti'jal. Ha, jadi meunyoe ureuëng salik nyoe beuna taslim bak nyan, pasrah kepada ketentuan Allah, bék na meumaksa keuheundak, maka geuanggap watée tanyoe tamohon bak Allah, nyan tuhmah keu Allah, berarti na rasa kurang peucaya. Permohonanmu daripada Allah itu tuhmah lahu, baginya Allah. Berarti tanyoe sebagai rasa kurang percaya atau na menuduh Allah. Geukheundaki lé Syekh Ibnu Athaillah, geupeugah lé Teungku Syareh, annal murid, bahwa sungguh sidroe murid, yanbaghi, selayaknya baginya murid, ay yashtaghila, bahwa menyibukkan diri atau mengisi aktivitasnya, fi hali sulukihi, dalam hal menempuh perjalanan rohaninya si murid, bima yuqarribuhu min maulah, dengan apa yang akan mendekatkan si murid daripada Tuhannya. Teuh apa yang mendekatkan murid kepada Tuhan? Minal a'mali salihah, pada amalan saleh. Wala yushghilu qalbahu, dan jangan mengisi hatinya dengan memohon bagi sesuatu, minal asya', daripada segala perkara-perkara. Bék lé proposal, bék lé permohonan. Geutanyoe meunyoe tajaga adab ngon Allah watée saat suluk, bék lé permohonan. Tapi kiban cit tapeulé amal saleh. Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin. Rahmat Allah toe ngon ureuëng peubuet ihsan. Peubuet ihsan, peubuet amal saleh, bék lé meulakée. Tanyoe meulakée lé, tapi amal saleh kureueng. Keunan lam salah saboh kalam hikmat nyang laén geupeugah inan geuyue malée bacut watée tanyoe lé meulakée bak Allah. Sementara amalan geutanyoe keu Allah tabatasi, tabuet nyang wajéb-wajéb sagai. Ibadat tajaga nyang wajéb-wajéb mantong, ata sunat han ék tapeulé, tapi nyoe bak meulakée that jai. Nyan hana gét, hana adab nyoe keu ureuëng salik, nyoe keu ureuëng awam na peue. Tanyoe nyang ka tatempuh jalan tapeutoe droe ngon Allah, nyan nyang urgen kheun, nyang paleng utama keu tanyoe, prioritas jih adalah memperbanyak amal saleh, kon memperbanyak permohonan. Ha? Salik nyoe beuka menempuh jalan, jih na makam deuh. Teuma lé, na maqamat, na ahwal. Maqamat nyang paleng peurtama pintoe jih taubat. Nyoe tanyoe mantong meuriwang-riwang woe bak sot, nyang gohlom meutatamong lam makam phon pih. Lam tasawuf nyoe na istilah ahwal, na istilah maqam. Hal, teujamak ahwal. Maqam, teujamak maqamat. Pat beda maqamat ngon ahwal? Meunyoe ahwal, kondisi pencapaian spiritual sidroe-droe ureuëng. Nyan kheun ahwal, hal. Teumasuk inan zuk, peulom, unsu, bastu, qabdu, fana, baqa, nyan mandum ahwal. Na saboh teuk makam, meunyoe makam nyoe keududukan. Beda makam ngon ahwal, nyoe makam muktasab, jeuet tausaha. Nyoe ahwal mauhibah, pemberian Allah. Ahwal nyan hana jeuet tausaha jih, trok. Meunyoe makam jeuet tausaha, taubat. Tapi, beukal yoh gohlom tanyoe suluk ilmu. Nyan beukal paleng rayeuk. Kana iéleumé, baru taubat. Lheueh taubat, baru ateueh nyan, tatingkatkan lom takwa. Na lam kitab nyoe. Ureuëng na pernah lôn baca tingkatan atau maqamat sampai trok 15 boh. Pertama taubat, kedua takwa, yang ketiga istiqamah, yang keempat khauf, rasa takut, yang kelima raja, harapan, kemudian yang keenam sabar, syukur, wara', zuhud, tawakal, ridha, taslim, ikhlas, jujur, ketenangan hati atau tumakninah. Watée ka trok tumakninah baru, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Nyang geukitab lé Allah geupakat woe, ka trok bak tumakninah keudeh. Nyang makam phon gohlom trok. Taubat mantong sering meulanggar, lheueh taubat reuloh lé lom, taubat reuloh lé lom. Jadi meunyoe makam nyoe jeuet tausaha, keu lagée zuhud jeuet tausaha zuhud. Phon lé tabiasakan tanyoe, tanikmati ata nyang hajat mantong. Ha, bék tabiasakan tapajoh sesuatu karena selera tok. Ha, tabatasi bacut, ka butuh, ka meurideuk tapajoh, nyan pih kadar bacut, nyan cara tapeuzuhud droe, talatih. Jeuet tausaha meunyoe maqamat nyan. Nyoe ahwal han jeuet tausaha. Maqamat nyoe meunyoe bak ureuëng peurjalanan donya, maqamat nyan stesen dikheun. Keu sidroe ureuëng meurangkat dari Bireuen, biasa moto pat piôh phon, Teli. Nyan pat piôh lom di Sigli, pat piôh lom di Saré, pat piôh teuk di Banda Aceh. Berarti peuet boh maqamat baru trok Banda Aceh. Nyoe ahwal, nyoe han jeuet tausaha, teuk ahwal lam peurjalanan tanyoe na happy, seunang. Lam peurjalanan tanyoe na mabök, mutah, ka mumang, ka mutah, hana sadar, ka pingsan. Ha? Nyan kheun ahwal nyan. Ahwal bak ureuëng suluk ilallah na cit ata-ata lagée nyan. Lam peurjalanan suluk gobnyan kadang-kadang nyan na meurasa geumbira, geukheun bastu lam istilah tasawuf. Bastu nyan hampar, geumbira. Na watée-watée gobnyan susah, hana meukon pakon seubab susah. Maka geupeugah lam kitab nyoe, salah saboh peunyeubab susah adalah dosa. Geukheun qabdu. Qabdu nyan peurasaan tanyoe murung, peurasaan hana happy, qabdu. Qabdu nyoe makna rhoi geunggam. Nyoe bastu hampar. Makna hampar arti peurasaan happy, geumbira, seunang. Nyan ata nyan ahwal keuh, ahwal nyan jeuet tapeugét. Geutanyoe ban-ban taék moto, tatrok lam glé, taeu peumandangan indah-indah kan, kan seunang teuh. Seunang puléh ulée gadôh keurangkeum-rangkeum lam ulée teuh. Nyan ata tiba-tiba trok. Ban wét-wét jalan lam gunong, iba moto hana beutôi, ka mutah meuleuôt, ka pèk-pèk ureuëng mé moto. Jadi lam peurjalanan donya lagée nyan cit jih, kon peurjalanan akhirat tok. Membeda sagai, peurokon, nyang tarasakan lagée beda. Di ureuëng nyang salik menempuh jalan keu akhirat, nyoe makam nyang harôh geulewati pertama taubat. Tapi meunyoe iéleumé nyoe gohlom geukira ureuëng menempuh jalan, iéleumé nyan beukal. Iéleumé nyang geupeulajari nyan beukal keu gobnyan. Baru geukira ureuëng ka menempuh jalan geuawali deungon taubat, nyang geutingkatkan deungon takwa, nyang geutingkatkan deungon istiqamah, nyang watée nyan baru geupeurayeuk khauf, geupeurayeuk raja, nyan beuna wara', beuna zuhud, sabar, syukur, tawakal, taslim. Nyang meuka taslim ka pasrah. Sabab taslim nyan, óh lheueh na mahabbah, ridha lé. Lheueh na mahabbah keu Allah, baru item ridha até. Watée ka ridha até, baru tanyoe taslim pasrah keupada keuteuntuan Allah, han lé meurasa protes lam até tanyoe. Jadi jiôh that maqamat-maqamat nyan. Nyoe tanyoe tapeugah sagai istilah sufi, tanyoe hana trok, kon beurati watée tateu'oh istilah sufi, tanyoe ka trok bak ureuëng sufi. Jadi, ureuëng nyang meujalani jalan nyoe ka geukira ureuëng nyang ingat Allah Taala. Ureuëng nyang salek nyoe. Nyoe dalam bab meminta itu. Ha. Berarti meunyoe ka geujalan dengan teumon lakée, baru leubeh di Tuhan. Benar. Ureuëng nyang ka tingkatan, peurokon, murid bunoe atau salek, teumasuk su'ul adab meunyoe gobnyan geumeulakée bak Allah. Karena inan na indikator atau indikasi gobnyan hana rasa kurang peucaya keu Allah. Makanya nyang geukheun lé Imam Haddad lam syair gobnyan, "Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari." Ha, seb keu lôn geuteupeue lé Tuhan lôn daripada meudoa dan meulakée lôn. "Qad kafani," sungguh cukup akan lôn, "ilmu Rabbi," oleh pengetahuan Tuhan lôn, "min su'ali wa ikhtiyari," pada meulakée lôn dan pilihan lôn. Ilôn hana lôn piléh sapeue, hana lôn meulakée sapeue, Allah geuteupeue peue keinginan lôn. Di meulakée ngon hal kheun. Di meudoa ureuëng nyan meudoa ngon hal. Dan teumasuk cerita malaikat, peue kheun, Nabi Ibrahim lom. Nabi Ibrahim watée jipasoe lam geutapel lé teuntra Namrud, ikheun lé teuntra Namrud, "Hana kalakée sapeue bak Tuhan nyan." Geutôi Tuhan ngon geuteupeue lôn kiban uroe nyoe, peue payah meulakée kheun. Nyan meulakée ngon hal ureuëng nyan, hana meulakée lé ngon doa. Ka karam dalam nyan, ka lagée tabunoe ka syughulun dengan amal saleh. Jadi, karena nyan masyghul dengan amal saleh, maka hana lé watée untuk meulakée. Allah geuangkée gobnyan, ka geutanggong. Nyoe hamba lôn nyang ka sibuk ngon beramal saleh. Hai trok bak meulakée, hai rumpok lé nyang dum sibuk ngon beramal. Geupeutrok lé Allah. Lagée makam makrifat, ilôn meurokon lôn pike makrifat nyan saboh tahapan nyang hana relatif, padahai relatif makrifat nyan. Na ureuëng nyang teuseumeubeuet kitab nyoe ka ukeue keudeh, peugah inan makrifat, saboh tanda makrifat paleng reundah, meuseu tanyoe teuh saat sakét. Saat sakét, tingat teuh, Allah nyoe kadang geutegur lôn. Karena seulama lôn sehat, sering tuwoe keu Allah. Geubi sakét, karena lôn mangat tingat keu Gobnyan. Nyan kana saboh tahapan makrifat tanyoe. Walau gohlom trok puncak, gohlom kamel, gohlom sempurna. Daripada meusapeue tan, makin sakét, makin beungéh keu Tuhan. Keunan meunan ladôm. Makin kureueng rasa keimanan, rugoe tameuiman. Ha, peulom nyoe lagée nyan anggapan. Dak tameuiman that, geubi bala di lagée nyoe, geubi musibah. Jadi, kon membuat tanyoe semakin teringat keu Allah watée geubi bala dan ujian. Berarti makrifat nyoe meutabôh makna secara zahir kan mengenal Allah secara dalam. Nyoe makna secara istilah tamakkun kheun. Tamakkun nyan tika mantap lam até, han goyang lé. Baru kheun makrifat. Jadi makrifah nyan na tingkatan-tingkatan cit, kon watée ka iduek makrifah beusempurna aju, hana. Na tahapan awal, meunan cit ureuëng salek bunoe. Ureuëng nyang berjalan menempuh jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Atau dalam bahasa inoe ikheun perjalanan spiritual ikheun. Perjalanan spiritual nyan ruh tanyoe, kon fisik. Fisik teuma bak sot. Pakon bék tasibukkan hati dengan meminta sesuatu yang selain amal saleh, karena demikian itu tercela lagi qati'un, dapat memutuskan daripada Allah. Han trok tanyoe kepada Allah, terhijab kheun. Jeuet keu terhijab tanyoe daripada Allah, karena tameulakée hal-hal yang duniawi. Ha, sibuk talakée rezeki, padahai rezeki ka geutanggong. Sibuk talakée keubutuhan-keubutuhan duniawi, padahai ata nyan mamandum ka geutanggong lé Allah. Man cara Allah tanggong kadang-kadang han beurkeunan tanyoe. Sabab kon geutanggong sesuai lagée selera tanyoe. Geutanggong sekadar bertahan hidup tanyoe. Kon geutanggong berarti geubi pu, peureulée moto, beuna moto, peureulée rumoh, beuna rumoh, kon meunan. Kadang-kadang pih cara Allah geujaweueb permintaan tanyoe, geutunda meuthon. Lagée Nabi Musa lheueh meudoa, "Rabbana tmis," nyan, "Ya Allah, neupeuhanco ubena," beurokon Fir'aun dan teuntara-teuntara Fir'aun, 40 thon geuijabah lé Allah. 40 thon lheueh meudoa lé Nabi Musa, baru geuijabah doa lé Allah. Meunyoe doa Nabi 40 thon kadang-kadang baru geuijabah, peulom doa tanyoe. Hai na cit lam watée nyan geuijabah, na cit. Nyan teugantung peue na lam iéleumé Allah atawa hana lam iéleumé Allah bak watée nyan. "Fa inna talabaka minhu ay yarzuqaka bil qut." Karena permohonan kamu daripadanya Allah bahwa memberi rezeki ianya Allah akan kamu dengan qut, dengan makanan pokok, itu alladzi lé. Karena bahwa sungguh permohonan kamu daripada Allah akan bahwa memberi rezeki ia Allah akan kamu dengan makanan pokok, Pokok yang dapat membantu akan kamu di atas berjalan kamu, sairi. Sairi kan berjalan. Wa ay yuwassi, dan bahwa meluaskan oleh Allah di atas kamu akan rezeki, itu tuhmatun minka lahu, tuduhan daripada kamu baginya Allah. Dengan pertuduhan, dengan bahwa sungguh Allah tidak akan memberi rezeki akan kamu. Jadi na rasa tuduhan tuhmah bak tanyoe. Di watée tameulakée, siat talakée ata tasot. Ata talakée bak ureuëng syik ata tasot kan geudeuet tu kan. Ulée peugah ata tasot. Peue kapike han kubloe kapreh lé kan. Ka meunan geudeuet tanyoe. Jadi tameulakée ata tasot bak Allah, walau nyang talakée nyan makanan pokok, kut, yang dapat membantu tanyoe untuk berjalan mendekatkan diri kepada Allah. Dan talakée beuluwah rezeki nyang geuanggap tuhmah dan mengurangi adab ureuëng salek. Tuhmah bi annahu la yarzuquka, dengan bahwasanya Allah tidak akan memberi rezeki akan kamu. Illa wasaqta bihi, karena jikalau kamu wasikah, kamu percayai dengannya Allah, bi isali manafi'ihi ilaika, pada menyampaikan manfaat-manfaat dari Allah kepada kamu, daripada tanpa harus meminta, dan kamu yakini annahu alim, bahwa sungguhnya Allah Maha Mengetahui dengan kebutuhan kamu, qadirun lagi Maha Kuasa, ala isaliha laka, di atas menyampaikannya kebutuhan bagi kamu, lama talabta minhu syai'an, ya sungguh kamu tidak meminta daripadanya Allah akan sesuatu. Bahkan talakée kan kena ya teuh, takot han trok, ya kadang takot silap, tuwoe kadang Allah geutanyoe. Hai, walau secara iman, geutanyoe ata nyan hana tabenarkan, tapeukheun, taingkar. Pane na tuwoe teuh, pane na taanggap Allah tuwoe. Pane na taanggap Allah tuwoe keu geutanyoe. Pane na taanggap Allah han sanggob geupeutrok geutanyoe. Nyoe kon anggap bak lidah, hal kheun. Hal tanyoe watée brat tameulakée, hal tanyoe menunjukkan kepada ragu. Kon bak lidah, bak lidah meunoe na ragu. Ha, meusti tatanyong bak ureuëng meuiman, na yakin Allah bri rezeki? Yakin. Tapi hana meungoh, meuhana tamuka keudée sang, han yakin na peue tapajoh uroe nyoe. Ha, nyan tanda kheun hal tanyoe. Nyoe babah meunoe yakin, teuma tanyoe ureuëng meuiman. Nyoe ka tabeuet kitab nyoe kon lé babah kalon hal jih. Hal kalon. Na mantong ahwal kan, ka ileumé hal na. Maka ureuëng wali-wali nyoe sahibul ahwal keuh. Ahlul ahwal, ureuëng hal. Hal gobnyan nyang menunjukkan. Hana lé peugah haba ngon babah. Kon lé ngon babah, nyoe ka hal gobnyan. Man na kupeucit buet babah itu hana. Ureuëng nyoe ureuëng gatoe ngon akhirat. Watée akhirat deungoe kiban lam surat Yasin, "Al-yauma nakhtimu afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum." Jadi uroe akhirat deungoe babah geutôb. Ureuëng nyang ka toe ngon akhirat nyoe, gohlom trok u akhirat ka geutôb babah. Hal gobnyan nyang menunjukkan. Ka kheun ureuëng nyoe sahib ahwal. Uroe akhirat deungoe tanyoe adak hana jeuet keu wali donya, hana fungsi lé cit babah. Meunyoe donya mantong fungsi. Tapeugah bak ureuëng lôn meuiman keu Allah, yakin lôn Allah nyang bri rezeki. Ha, tapi hal tanyoe hana menunjukkan, na sedikit ragu. Ha, meunyoe ureuëng nyoe, ureuëng nyang ka jeuet keu wali, ureuëng nyoe i donya kon ka imarit lé hal geuh, kon lé babah. Nyoe uroe akhirat baru pakai hal. Hana lé pakai babah nyoe uroe akhirat. Selama mantong i donya mantong pakai babah. Uroe akhirat deungoe baru geutôb babah lé Allah, anggota tuboh laén nyang marit. Ureuëng nyoe mantong i donya ka geuamalkan ata nyan, bah tuboh nyang marit, bah até nyang marit, bék lé babah. Maka inoe hal gobnyan kalon. Kan. Wa talabuka lahu, dan menuntut kamu bagi Allah. Pat beda bunoe. Meunyoe talabuka minhu, nyang taharab peue laén, nyang matlub seulaén Allah. Talakée bak Allah. Nyoe talabuka lahu, nyang matlub Allah. Makna matlub Allah, peureulée beutoe ngon Allah. Peureulée beujeuet keu hamba nyang muqarrabin, beutoe ngon Allah. Dan memohon kamu baginya Allah, dan bahwa kamu tuntut akan dekat kamu daripada Allah dan hilang hijab daripada kamu, sehingga kamu musyahadah akannya Allah dengan mata hati kamu, itu gaib daripada kamu, daripadanya Allah. Karena sesuatu yang hadir tidak usah dicari. Ata na ikeue hana payah seutôt. Baru taseutôt HP meunyoe hana meuho. Meunyoe ka na meuho ikeue baru seutôt lom. Arti tanyoe hana pernah tahadir Allah lam até. Maka peureulée beutoe ngon Allah. Nyoe ureuëng nyang ka hadir Allah lam até, hana peureulée gak mita, gak lakée beutoe ngon Allah. Ureuëng lakée-lakée Allah beutoe, tanda Allah mantong gaib ngon gobnyan. Karena sesuatu yang hadir la yutlab, tidak usah dituntut atau dicarikan. Wa talabuka li ghairih, dan meminta kamu bagi selain Allah, minal a'radid dunyawiyah, daripada berbagai macam benda-benda duniawi, wa zakharifiha, dan perhiasan-perhiasan duniawi, wa manasibiha, dan kedudukan-kedudukan duniawi, dan daripada mukasyafat, geubi kasyaf, wal karamat, geubi karamat, amrun khariq lil adat, wal ahwal, geubi ahwal, pencapaian spiritual bunoe, wal maqamat, dan geubi kedudukan-kedudukan, liqillati hayaika minhu, karena sedikit malu kamu daripada Allah. Talakée bak Allah, tapi nyang kon Allah talakée, a'rad duniawi. Deungon taibadat nyoe talakée peureulée beuna geubi keumeugahan duniawi, geubi keududukan, beukasyaf teuh, beukeuramat, beugeubi ahwal dan makam, nyan geuanggab sedikit malu teuh, hana malée talakée nyan. Maka lé para wali nyang beutôi-beutôi malée geumeunyoe deuh ata nyan. Sebab karamat nyoe hiburan ikheun. Hiburan geubi keupada ureuëng nyang ka tingkatan wali untuk geupeuteugoh até. Tapi nyang leubeh tinggi dari nilai karamat istiqamah. Istiqamah nyang hék teuh. Maka karamat geubagi dua, na karamah suwariyah, na karamah hakikiyah. Meunyoe istiqamah nyang karamah hakiki kan. Meunyoe amrun khariq lil adat nyang karamah suwari kan, kon ubé buet. Sebab contoh jih lagée nyang ka lheueh pernah lôn peugah, na sidroe ureuëng geujak mengasingkan diri daripada manusia, geumé beukal saboh umpang. Ketika abéh beukal nyan, hana peue pajoh lé, gobnyan teutap hana geuwoe gampông, ingin menjauh daripada manusia, neuk fokus ibadat keu Allah. Bak saboh watée teuka ragu geuh, peue ék troe tanyoe hana peue tapajoh. Lam ragu nyan geucok di batée. Ban geucok batée jeuet keu méuh. Ban jeuet keu méuh nyan, keu langsong geuwoe gak peubloe. Ban jeuet keu méuh teuingat geuh, Allah ék geurobah batée nyoe jeuet keu méuh, meunan cit ék geurobah deuk lôn meugantung bak bu han meugantung lé. Geucok batée meunoe geuboh. Lheueh ka jeuet keu méuh geuboh. Geuboh jak aju, han geutrek likot. Sehingga gobnyan meurokon teuh deuk teuingat keu bu, hana teuingat lé nyoe. Lagée Allah ék geurobah batée biasa nyoe jeuet keu méuh, meunan cit Allah ék geurobah adat lôn watée deuk pajoh bu, beubék lé adat pajoh bu. Nyan untuk meneguhkan keyakinan gobnyan. Jadi geubi karamah nyoe bak para wali untuk geupeuteugoh keyakinan, supaya gobnyan bék goyang. Kon untuk geumeubangga-bangga. Kon ban ka jeuet batée keu méuh cok gak peubloe. Nyan ka geuriwang maksud lom, hana deh geujak lé. Nyang meunoe nyang geujak hana geunak tinggai ubena hiruk pikuk kehidupan duniawi, ban ka jeuet ban meurumpok meu ka geuriwang lam maksud. Jadi, menuntut kamu bagi selain Allah daripada mata benda dunia dan perhiasan dan kedudukannya dunia dan daripada mukasyafat. Ha, nyan mantong donya cit kira nyan. Kasyaf, keramat, ahwal dan maqamat. Ya, liqillati hayaika minhu, karena sedikit malu kamu daripadanya Allah. Id lau hasala laka hayaun minhu, karena jikalau hasil bagi kamu oleh rasa malu daripadanya Allah, lama iltafata ila ghairi, lama iltafatta ila ghairi, sungguh tidak kamu menoleh kepada selainnya Allah. Wa talabta syai'an siwa, dan sungguh kamu tidak memohon sesuatu selainnya Allah. Wa talabuka min ghairi. Ha, nyoe nyang sering terjadi bak ureuëng awam, memohon kamu daripada selain Allah. Sibayangkan Allah taharap. Bi an tawajjahta ila ba'din nas, yang bahwa kamu hadap kepada sebahagian manusia, litatluba minhu syai'an, supaya kamu minta daripadanya manusia akan sesuatu, min a'radid dunya, daripada mata benda dunia, ghafilan fi halit talab an maulaka, hal keadaan kamu lalo pada watée meminta daripada Tuhan kamu. Nyoe untuk geupeubeda ata nyang gét ngon hana gét. Meunyoe watée tameulakée bak ureuëng hana teuingat mubacut keu Allah, nyan hana gét. Nyoe tameulakée bak ureuëng teuingat teu ureuëng nyoe seubab untuk meurumpok peue nyang talakée bak Allah, nyan na peue. Tajak tanyoe talakée bak manusia, neubi modal bacut lôn neuk buka usaha kecil-kecilan, bék hana buet sagai. Tapi lam até tanyoe teutap rezeki bak Allah. Manusia nyoe adalah media untuk penampakan, untuk tajalli perbuatan Allah. Sabab tajalli buet Allah mungkin itreun keudroe péng dari langét. Tajalli buet Allah melalui manusia. Di tapandang manusia nyoe penampakan buet Allah. Tanyoe talakée, "Ya Allah, neubi lôn beumudah rezeki." Han trok rezeki lam jaroe meureugam péng, tajak bak ngon nyang ka taturi, kabi butang modal bacut keu usaha. Ijok, watée ijok nyan deuh lam até tanyoe nyan tajalli buet Allah. Allah sedang geubri rezeki tanyoe, Allah Ar-Razik, Maha Memberi Rezeki. Tajalli buet Allah dan sifeut Allah bak manusia. Na ureuëng jok keu geutanyoe. Kon manusia nyan nyang jok, Allah nyang jok. Meulalu jaroe gobnyan ka geuidin lé Allah. Nyang meunyoe meunan hana teucela. Nyang barô teucela, tamohon bak manusia tok-tok ghafilan, laloe até, fi halit talab an maulaka. Laloe até hana teuingat keu Tuhan, tem tameulakée bak manusia. Sang-sang cit ata manusia nyan 100%. Sehingga tanyoe tatem peulamiet droe bak ureuëng nyang bi bantuan keu tanyoe nyan, tuwoe sang-sang nyan keu rezeki Tuhan. Ha, nyan nyang parah, ha, nyan nyang dan teucela. Meunyoe seulama hana trok tingkat, hana upu. Ha, mungkin meunyoe tameulakée meudoa tok-tok, hana tameulakée bak manusia. Sebab nyan mantong makam asbab ikheun, gohlom makam tajrid, mantong peureulée interaksi ngon ureuëng, mantong peureulée tapeugah hubungan ngon ureuëng. Jadi nyang teucela lam tasawuf, tameulakée bak manusia keupeuntengan duniawi, tapi hana teuingat lé keu Allah bacut, seolah-olah cit manusia nyan nyang tulông tanyoe 100%. Pakon meunyoe tamohon bak nyang seulaén Allah, liwujudi bu'dika anhu, karena wujud ba'id, jauh kamu daripadanya Allah. Permohonan kamu daripada selain Allah itu karena wujud jauh kamu daripadanya Allah. Karena tanyoe hana toe ngon Allah, ngon nyang toe manusia, lakée bak manusia. Id lau kunta qariban minhu, karena jikalau adalah kamu dekat daripadanya Allah, lakana ghairahu ba'idan anka, sungguh adalah selain Allah itu jauh daripada kamu. Sabab antara Allah deungon nyang kon Allah lagée ibarat masyriq ngon maghrib. Watée toe keudeh u masyriq, jiôh ngon maghrib. Watée toe keudeh u maghrib, jiôh ngon masyriq. Ya, ha, mungken meusapat. Nyoe tanyoe toe ngon donya, jiôh ngon Allah. Nyoe toe ngon Allah, jiôh ngon donya. Walau kunta musyahidan liqurbih, jikalau adalah kamu menyaksikan dengan mata hati bagi dekatnya Allah daripada kamu, laktafaita bihi an sairi khalqih, sungguh kamu merasa cukup dengan kedekatan Allah daripada ketinggalan makhluknya Allah. Lakin wujudul bu'di, tetapi adanya jauh daripada Allah, qada alaika bisyu'ur bil ghairi. Itu yang menghukum atau melazimi, ya, menghukum di atas kamu dengan merasa butuh dengan selain Allah. Hatta tawajjahta ilaih, sehingga kamu hadap kepada selain Allah. Dikarenakan jiôh ngon Allah, merasa teuk butuh kepada nyang kon Allah. Meunyoe Allah toe sajan, han teuingat teuh kepada butuh kepada selain Allah. Tapi karena Allah jiôh, maka merasa butuh kepada nyang kon Allah, sehingga kamu hadap kepadanya nyang kon Allah. Wa talabta minhu, dan kamu tuntut daripadanya nyang kon Allah. Fattalab kulluh minal muridin ma'lulun. Maka memohon mamandum model, boh talakée beutoe ngon Allah, boh tameulakée donya bak Allah, nyan mamandum meunyoe bak geutanyoe muridin ma'lul. Ma'lul nyoe aib, illah, illah kan peunyakét na. Na makna illat, na makna peunyakét, illah. Hadis ma'lul, hadis ma'lul kan hadis yang memiliki cacat kan. Ma'lul nyoe meuaib, geuanggab aib. Sawa'un kana muta'alliqan bil haq au khalqi. Bersamaan ada seseorang bergantung dengan Allah atau dengan makhluk. Até tanyoe tagantung bak Allah, tameulakée bak Allah, atau tameulakée bak makhluk, tagantung até bak Allah, atau tameulakée bak makhluk, tagantung até makhluk. Mandum model yang namanya meulakée, nyoe teutap hana gét lam pandangan tasawuf bagi muridin. Illa ma kana ala wajhi ta'abbud wa ta'addub, kecuali ateueh wajah ta'abbud dan ta'addub. Hai bunoe ban beuet han geubi meulakée, pakon ka meudoa? Lôn meudoa kareuna geupeugah lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Gi meudoa. Hana adab tanyoe, hana tapeunuhi peurintah Allah. Maka lôn meudoa. Maka lam doa takheun sabe-sabe, "Ya Allah, lôn ka lheueh meudoa lagée droeneuh yue. Inoe tugaih droeneuh, ya Allah, neuteurimong lagée droeneuh janji." Ha. Ya kan? "Da'autuka kama amartani, fastajibni kama wa'adtani." Ya Allah, lôn ka lheueh lôn meudoa bak droeneuh lagée droeneuh peurintah, "Ud'uni." Ha. Inoe neuistijabah, ya Allah, lagée nyang ka droeneuh janji, "Astajib lakum." Hanya lagée hana peue, nyan tu ta'addub kheun, ta'addub dan ta'abbud. Maka meudoa, karena doa nyan ibadah. Mampu pasti geubi dan doa hana pasti. Mangko peue sinan doa, doa ibadah. Doa untuk izhar fakah, untuk tapeunampak tanyoe butuh bak Allah. Walau Allah geuteupeue cit tanyoe butuh, walau hana tapeunampak. Na mantong izhar. Nyan na tabeuet kitab peue Jauhar Maknun, keunan faedah jih, lidzuhur, li talabil zuhur. lil idah, li talabil idah. Ata cit ka jeulaih man untuk talabil idah, mangat leubeh jeulaih lom. Ata cit ka zahir bak Allah man untuk beuleubeh zahir lom. Jadi fungsi meudoa nyoe li izharil faqah, untuk tapeunampak hajat tanyoe keu Allah. Fungsi tameulakée untuk ta'abbud dan ta'addub dan ittiba' amri, taikot peurintah. Hai ka geuyue meudoa, tameudoa. Ha, jadi kon kareuna tuhmah. Pakon na meudoa, droeneuh ka na iéleumé, ka neuteupeue, peue cit neumeudoa le-le that. Ha, peue cit bah lam kitab ideh hana adab tanyoe tameulakée bak Allah. Hai lôn meudoa kareuna geupeurintah, kon lôn meudoa kareuna ragu. Ha, nyoe hana peue. Nyang bék tameudoa kareuna ragu keu Allah, tapi di jalan menjalankan perintah. Illa ma kana ala wajhi ta'abbud wa ta'addub wa ittiba'il amri, kecuali doa-doa permintaan yang ada di jalan ta'abbud, karena untuk ibadat, ta'addub, tajaga adab ngon Allah, wa ittiba'il amri, dan taikot perintah Allah. Wa izhar faqah, dan untuk tapeulahé tanyoe na butuh kepada Allah. Faqah nyan hajat. Peulahé fakir atau peulahé hajat kepada Allah. Nyan hana peue. Ammal arifun, adapun ureuëng-ureuëng arif, fala yarawna ghairallahi ta'ala, maka mereka tidak pernah memandang dengan hati selain Allah yang Maha Tinggi. Maka permohonan mereka orang arif laisa minal makhluk fil hakikat. Ha, bukan daripada makhluk secara hakikat, wa in kana minhu bihasabidh zahir, walau ada daripada makhluk dengan sekira-kira zahir. Karena cerita-cerita wali ladôm geufeto ju bak sidroe ureuëng ka, jok keunoe nyan. Nyan walau geulakée bak makhluk, ya ubé buet gobnyan, meunyoe beutôi-beutôi ureuëng arif, hana meumandang makhluk. Jadi nyang kalon Allah nyan, walau secara zahir geulakée bak makhluk. Ha, makhluk nyoe sarana, media, kan, media untuk trok ata nyang gobnyan inginkan. Tapi ubé buet kon makhluk nyang jok, Allah nyang jok. Ha, nyan ban ilée, berarti kesimpulan jih beda tingkatan tanyoe ngon ureuëng arif. Nyang ureuëng nyan hana memandang lé kepada selain Allah, maka permohonan bak ureuëng nyan geuanggap aib nyan. Fattalab kulluh aib nyan. Meunyoe bak ureuëng muridin atau arifin meunoe. Tapi meunyoe bak kon ureuëng nyan hana kira aib. Kecuali doa nyang geupanjat lé ureuëng nyan, doa nyang ateueh wajah ta'addub dan ta'abbud. Sabab enteuk meuhan kan muskil tanyoe, meunoe muskil jih. Jadi lagée contoh Imam Haddad. Imam Haddad terkenal dengan syair-syair dan doa-doa yang makruf dari gobnyan. Lam saboh kesempatan laén, lam syair gobnyan geupeugah, "Qad kafani ilmu Rabbi," arti jih lôn hana kumeudoa, Tuhan ka sép geuteupeue kiban keuadaan lôn. Bak teumpat laén dum doa-doa gobnyan. Ha, nyan na gohlom doa, gata pupok enteuk. Cit peugah bunoe, meunyoe ureuëng ka jeuet keu wali, hana meudoa lé. Allah ka geuteupeue kondisi nyang geupeudoa lom. Mana gohlom doa nyan? Ha, nyan jawaban jih mangat bék mupok, nyang geumeudoa ala wajhit ta'addub wa ta'abbud, pulo meunoe ittiba'il amri wa izharil faqah. Ha, nyang meudoa teuh, ateueh jalan nyan, nyan hana maklul, hana geuanggap aib. Nyang bék meudoa karena ittiham, tuhmah. Tameudoa karena ragu teuh keu han geupeutrok lé Allah meunyoe hana talakée. Takot tuwoe Allah, takot silap kadang enteuk. Ha, nyan lagée nyan nyang tercela lam pandangan tasawuf. Ulôn meunyoe trok tingkat yakin nyan malah jeuet keu murtad, ha. Kita yakini, ya Allah, meunyoe hana tapeuingat tuwoe, sama lagée geuchik ampôn nyoe. Geuchik ampôn nyoe, bah keurit kayém tapeuingat-pingat nyan, meunyoe ka lagée nyan taiktikeuet Allah. Laisa kamitslihi syai'un deh. Allah hana sama ngon sesuatu nyang baharu. Nyan jeuet keu murtad malah. Meunyoe sekedar tuhmah tok, nyan mungkin secara hukum zahir hana dosa. Tapi geuanggap su'ul adab, nyan brok adab.